Sonra sussan, dokunsan ama ses etmesen aşkıma. Bir vuruşta yıkmasan hayallerimi. Biliyorsun hayaller benim, yüreğimse gam yeri. Seni sevmek için hiç kimseden izin almadım ki. Zaten aşk Allah'ın izniyleydi. Aşkını yüreğime veren o değil miydi? Neyimiz var ki zaten? Neyimiz var ki? İşte o aşk, her şey onun içindeydi. Bir kere tutsan ellerimi, sonra yakalasan ruhumu, sonra bıraksan da anlasam ne kadar geçici olduğunu. Öyle bir sevgiyle tutsan, siyah, gri, ortası ebruli, gözlerine sürme diye böyle bir aşkı çekeyim. İster misin sevgili? Ya da yanık, sıcak, ortası ateş almış başak kokusunu aleviyle sinene süreyim. İster misin sevgili? Dokunsan yüreğime, harf harf, hece hece, ortası Yasin sessizliğinde bir gece. Aminlerimi arş-ı aladan akan nurlarla ruhuma dizeyim. Ah sevgili, ister misin? Öyle bir sevgiliydi ki her melodinin notalarında görüyordum gözlerini. Ah sevgili. Herkes sussun, sonra sevgin dokunsun. Hadi bir ayet tut bana içinden. Sonunda cennet okunsun. Sonunda cennet okunsun.